Vente por atrás, vente por atrás. Yo te le da igual. Calibre, calibre. ¡Fuerte!
¿Me viste? Está arriba. ¿Dónde está la bandera aquí? Ahí han caído casi todo, ¿eh? Aquí tengo la bandera, dale. ¿Hoja? Así, así. ¡Vuelta! ¿Es un equipo? ¿Hay gente ahí? ¿Puerto? Hay uno que mete Aquí a la izquierda hay uno. ¿En dónde? Aquí a la izquierda mete por la caja tuya, por lo visto. ¿Muerto? Sí. ¿Muerto? Uy. Ahí han caído casi todo, ¿eh?